muda ni anak, muda ni harajaon. Pangarerakan ma i di halak Toba. Mansai uli, mansai denggan panatapan tu tao Toba. Baen damang ma gondang mula-mula. Adong ma hahurangan nami, asa anggiat manomba hami tu Desa na Ualu, baen hamu ma gondang somba i, asa somba hami Desa na Ualu. Binaen ma hotor-hotor mangalia di tonga ni badia. Hami naeng manortor mangalia. Anggiat asa tong ditongos Debata di hami parsaulian. Baen hamu ma tortor mangalia. bicara soal nami. Di na mambuat tua ni ulaon nami marhite-hite uli-uli hamuna. Di hamu pargonsi nami, udutan nami dope annon sahat tu na mangujungi di pinta-pinta nami tu Amanta Debata. Pos roha nami, amang na malo, di pangidoan nami annon, tung las ma roha ni raja i, pane ma roha ni raja i pargonsi mangoloi angka pangidoan nami. Asa ujungi nami na mambuat tua ni ulaon nami pargonsi nami, binuat ma mual tio, binahen ma tu pasak tu panuhatan. Baen ma amang sidio-dio, pariori